Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Bonjour tout le monde. Ass-agi bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef deux sujets qui sont vraiment très, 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 très importants. Ad wen-d-hedreɣ ɣef leḥwayeǧ au fait i txeddmem, neɣ i si theddrem tout le temps, mais jamais tfaqem ansi wen-d-ikkan lehdur-nni, neɣ les origines-nsen. Ad wen-d-hedreɣ daɣen ɣef yiwen sujet daɣen i yellan très, très important. Par exemple, chaque taddart, chaque la ville, par exemple, sɛan les patrons. Les patrons-nni, au fait, mecka sen-nefk yiwen, par exemple, CV, d acu xeddmen, akini, zik-nni, as-tefkeḍ CV kan, akini d'accord, ma akini ruḥ-d azekka ad txedmeḍ. Mais tura, as-tefkeḍ CV, d acu ara k-yini, akini d'accord, ad t-fkeɣ i les ressources humaines, après, ma yella lxedma, ad ak-d-ɣren. Umbeɛd, aṭas i yettfeqɛen fell-asen, ad s-inin, voilà, nekkini, par exemple, ssneɣ-ten, ssnen-iyi akk, et cetera. Mais au fait, acuɣer yesbuci ara direct nekki, neɣ yesbuci mmi, neɣ ad yessexdem mmi-s n mmi, neɣ peut-être quelque chose comme ça. Donc, au fait, vous, parce que la plupart lɛibad qqaren-as amek, d amɛellem, yini-s lewzin-nni, par exemple, mais ur yezmir ara ad d-yini ruḥ-d ad txedmeḍ s wazekka. Donc, tagini hedreɣ d yiwen, amek i s-qqaren, d yiwen urgaz, justement, iruḥ ar yiwen umɛellem, yenna-yas ma tzemreḍ ad tesbuciḍ mmi. Netta mmi-s-nni yuɛer, yuɛer mliḥ. Après, ur amɣar-nni yenwa ma yesbuci-t umɛellem-nni ad ixdem dinna, yenwa ad ikalmi. Sauf que amɛellem-nni, en fait, d imdukkal, irgazen-nni kksen yid-sen. Amɛellem-nni d baba-s n uqcic-nni d imdukkal. Iruḥ ɣur-s, ini-as, voilà, ini-as, voilà, ma tzemreḍ ad tesxedmeḍ mmi, ini-as ur ixeddem ara, donc, yerna yebɣa ad izweǧ, ilaq ad ixdem et tout ça. Amɛellem-nni yessen mmi-s. Après, iɛewweq amek ara s-d-yini ala. Ini-as, écoute, ini-as, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ini-as, err iman-ik deg umkan-iw, d kečč i d amɛellem. Ini-as, ad k-d-ttpoziɣ les questions, ttarra-yi-d. Ini-as umbeɛd, ma yella tqenɛeḍ-iyi neɣ qenɛeɣ-k, ad nwali la suite amek. Ini-as, d'accord. Ini-as, imagine tesɛiḍ lewzin. Ini-as, i wacu i txedmeḍ lewzin-nni? Ini-as umɣar-nni, xedmeɣ-t parce que sɛiɣ les idées, parce que bɣiɣ ad rebḥeɣ, amek i bɣan ad rebḥen akk wiyaḍ. Ini-as, oui. Ini-as, asmi txedmeḍ lewzin-nni, ini-as, ur d-texdimeḍ ara du jour au lendemain. Ini-as, tenɛettabeḍ bac tewwḍeḍ ar wannect-agi. Ini-as, oui. Ini-as, asmi tenɛettabeḍ, trebḥeḍ-d iṣurdiyen, truḥeḍ txedmeḍ lewzin-agi-inek. Ini-as, oui. Ini-as, imagine tura, par exemple, deg lewzin-agi-inek, tuḥwaǧeḍ 100 ixeddamen. 100. Ini-as, keččini tesɛiḍ déjà 100 ixeddamen. Ad d-ruḥeɣ ɣur-k nekki, ad ak-d-iniɣ, leɛnaya-k, puisque d leḥbab nekk yid-k, est-ce que tzemreḍ ad tesbuciḍ mmi ad ixeddem ar ɣur-k? Amek ara yi-d-terseḍ? Amek ara yi-d-tiniḍ? Ad yi-d-tiniḍ, awi-d mmi-k, ad t-ttxelliṣeɣ, même ur yesɛi ara d acu ara ixdem dinna, neɣ ad d-tiniḍ, pour l'instant ulac lxedma, asmi ara tili lxedma, ad k-d-ɣreɣ. Amek ara yi-d-tiniḍ? Ini-as urgaz, ini-as, c'est vrai. Ini-as ad k-d-iniɣ, asmi ara tili lxedma, ad ak-d-ɣreɣ. Ini-as, bon, tagi d tamenzut. Ini-as, la deuxième question. Ini-as, tura, puisque tesɛiḍ lewzin, ini-as, donc, mi tesɛiḍ aytma-k, tesɛiḍ yessetma-k, tesɛiḍ xwali-k, tesɛiḍ xwalti-k, tesɛiḍ leḥbab-ik, tesɛiḍ dderya, dderya-k sɛan imdukkal, sɛan iḍulan. Ini-as, imagine tura, chaque membre d'une famille, ama deg uxxam-ik, ama deg warraw-ik, ama deg lexwal-ik, ama d lǧiran-ik. Imagine tesɛiḍ 100, teḥwaǧeḍ 100 ixeddamen, tesɛiḍ 100 ixeddamen. Donc, kra n yiwen, ama d xwali-k, ama d la famille-ik, ama d imdukkal n warraw-ik, ama d weltma-s n tmeṭṭut-ik, ad k-d-ruḥen d'un coup, ad k-inin, voilà, par exemple, mmi-tneɣ, neɣ mmi-s n mmi-tneɣ, yettqellib lxedma, est-ce que ad t-tesxedmeḍ? Ini-as umɣar-nni, ini-as, ah, xaṭi. Ini-as, acuɣer? Ini-as, parce que, ini-as, ur zmireɣ ad sbuciɣ annect-agi medden merra. Ini-as, iban nekkini, ini-as, akkagi i tḍerru chaque jour. Ini-as, keččini, asmi ara truḥeḍ, par exemple, ar tmeɣra, ɛerḍen-k-id ar tmeɣra, ini-as, kečč ad truḥeḍ, ad teččeḍ seksu, ad tceḍḥeḍ, ad tɣenniḍ, ad temyagreḍ d leḥbab-ik, ad teḥkuḍ et tout. Ini-as, nekkini, ur ttruḥuɣ ara ar tmeɣriwin, ini-as, acuɣer? Ini-as, axaṭer, s kul yiwen ara yi-d-iẓren, ad yi-d-iḥbes. Sɛiɣ mmi ibɣa ad ixdem, sɛiɣ mmi-s n mmi ibɣa ad ixdem, sɛiɣ mmi-s n lǧar-iw ibɣa ad ixdem, sɛiɣ mmi-s n xali ibɣa ad ixdem, sɛiɣ akka, sɛiɣ akka. Ini-as wigi tura d ixeddim kan. Ini-as umbeɛd tella la catégorie nniḍen, wid i wi sbuciɣ arraw-nsen, par exemple, xeddmen, sɛan les problèmes deg lewzin. Ini-as nekki d amɛellem, les problèmes n lewzin, j'espère ad qqimen deg lewzin. Ini-as mi nekki ma ruḥeɣ ar tmeɣra-nni, ad nečč seksu, ad necḍeḥ, ad nɣenni, ibba ad ṭṭalayeɣ medden ceṭṭḥen, ttɣennin, tessen seksu, nekkini ad ferruɣ les problèmes i wen déjà nefru deg lewzin, u ad nernu daɣen ad ten-nefru dagi. Ini-as imagine, ini-as imagine, tesɛiḍ par exemple un problème deg lewzin d uxeddam. Ad d-telḥqeḍ axxam-ik, d axxam-ik, tameṭṭut-ik, ad tafeḍ thegga-yak-d lmakla, ad teččeḍ, soi-disant. Ad d-telḥqeḍ ad s-tiniḍ acu ad ssufliɣ, acu ad ttuɣ les problèmes n lewzin, ad d-awḍeɣ axxam-iw, ad ččeɣ tranquille, ad gneɣ ciṭuḥ, mbeɛd ad uɣaleɣ ar lxedma. Ini-ak imagine, tameṭṭut-ik ad d-truḥ ɣur-k ad k-tini, mmi-s n weltma-nni, ɛni d acu d les problèmes i s-d-xedmen dinna, uxeddam-nni nniḍen, ɛni d acu i s-d-inna, d acu i s-d-inna. Ini-ak, ini-d, ça veut dire, au fait, greɣ-d yiwen la famille. Ikcem-d ar daxel n lewzin, isɛa les problèmes, les problèmes yewwi-yi-ten-id axxam-iw. Ini-as, est-ce que keččini ad tesbuciḍ wid la famille-ik? Ini-as, ça dépend. Ini-as, exact, ça dépend. Ini-as, lɛebd, normalement, imi ara tesbuciḍ yiwen deg la famille-ik, ini-as, ad d-yaweḍ ar dinna, ad ixdem am akken ixeddem i uxxam-is. Ini-as, mais malheureusement, la plupart, imi ara d-awḍen ar lewzin ad xeddmen, ur xeddmen ara, ad ten-id-issendeh yiwen i s-in-txedmeḍ, ad s-yini mačči d kečč ay d-inin, kksen-aɣ amɛellem-nni et tout ça, ini-as, wigi qqaren s tefransist contre-productif. Ça veut dire, ma yella xedmeɣ nekk lewzin-agi akken ad iddu, akken ara rebḥeɣ, ad srebḥeɣ wid i ixeddmen yid-i, ini-as ass-agi-nni ad uɣaleɣ ad sbuciɣ lɛibad, ad yi-d-ixeddmen les problèmes. Les sociétés nniḍen, lewzinat nniḍen, ad tteddun, ini-as nekk ad ttuɣaleɣ ar deffir. Ini-as c'est un problème. Ini-as ad k-d-rnuɣ yiwet la question nniḍen. Ini-as, imagine tura, ad d-truḥ tmeṭṭut-ik, ad k-tini, écoute, sɛiɣ par exemple weltma, mmi-s ibɣa ad yexdem, ma tzemreḍ ad tesbuciḍ deg lewzin. Ini-ak, bon, d weltma-s tmeṭṭut-iw, d mmi-s n weltma-s tmeṭṭut-iw, ini-ak, donc, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ ala. Mais ma ḥwaǧeɣ ḥaca 100 ixeddamen, ad s-iniɣ, allez, c'est pas grave, awi-t-id, mačči d le salaire n wagi ara yi-ixlun neɣ ara yi-yessexṣaren. Ini-as, sauf que, il y a des fois, d lɛibad-nni i nettsetḥa akkenni, i wara nini, ruḥet-d, y a pas de problème, ini-as, du coup, azekka-nni ad nedmen ur d-ttruḥun ara, ur ɣ-d-ttbiɛtin ara, même pas, alors que nekkni nettraǧu axeddam ara ixedmen deg umkan flan. Wagi, c'est un problème. Yenna-yas, nekki, c'est vrai, lewzin-agi inu. Ini-as, mi a wi yufan xedmeɣ lewzin akken ad srebḥeɣ taddart, ama s les impôts, ad srebḥeɣ cceɛb-is, wid i yesɛan dderya, wid i yesɛan lxalat, wid i ihelken, ini-as, parce que ḥader tettuḍ daɣen, nekkni nettɛawan daɣen wid i ihelken, nettɛawan wid ur nesɛi ara. D'ailleurs, nekkni nezgwaray wid-nneɣ, wid lewzin i nezgwaray, muḥwaǧen, ad sen-nefk, umbeɛd nruḥ ad nelḥeq i wiyaḍ. Ini-as, donc, nekkini, ma yella xedmeɣ lewzin-agi, xedmeɣ-t bac ad rebḥeɣ, u ad rebḥen wid ixeddmen yid-i. Ini-as, ur t-xeddmeɣ ara nekki bac ad xesreɣ. Donc, ha-t-a acuɣer, mecka truḥem ad s-telḥqem, par exemple. D'ailleurs, ad wen-d-fkeɣ juste yiwet entre parenthèses d ayen i s-yenna. Ini-as, d acu i nettcetki deg Lezzayer nekkni? Ini-as, nettcetki f yiwet lḥaǧa, neqqar-as الرجل، amek i s-qqaren? المناسب في المكان المناسب. Ini-as, nettcetki merra belli anda nruḥ l'administration ad tafeḍ lɛebd ur yessin ara parce que sersen-t-id s lpiston dinna. Ini-as, umbeɛd ad s-nhedder ur ɣ-d-ittḥessis ara, même pas ifehhem, même pas parce que wwin-t-id s lpiston ar din. Ini-as, nekkini, ma wwiɣ-d axeddam, ad t-id-awiɣ parce que yessen, parce que ay d-yawi quelque chose. Nekki ad s-fkeɣ un salaire, ini-as, même d mmi, d arraw-iw, nekki ma xeddmen dinna, ma d agla yiwen deg-sen ur yezmir ara ad ixdem, ad t-ḥebseɣ, ad t-rreɣ anda nniḍen. Ini-as, alors que tura, iwumi ara xedmeɣ lxilaf gar mmi akk d dderya n wiyaḍ? Ini-as, donc, lɛebd, s'il est compétent, ad d-yaweḍ ad ixdem, s'il n'est pas compétent, ur ixeddem ara. Voilà, ini-as, c'est tout simplement ça. Ini-as, donc, keččini tesɛiḍ la liberté deg uxxam-ik, nekk ur tt-sɛiɣ ara. Tesɛiḍ la liberté deg lxedma-ik, nekk ur tt-sɛiɣ ara. Tesɛiḍ la liberté, imi ara k-ɛerḍen medden ar ixxamen-nsen, imi ara k-ɛerḍen ar tmeɣriwin-nsen, imi ara k-ɛerḍen même lmeyyet, et cetera. Ini-as, nekki ur sɛiɣ ara aucune liberté. Parce que lɛibad ur yi-d-ẓerren ara c'est un individu, ẓerren-iyi-d d lxedma, d lxedma, d lxedma. Ini-as, ɛyiɣ. Ini-as, wellah, des fois, ma tteffɣeɣ ar berra, ḥaca, parce que lɛibad uɣalen ur ẓrin ara d acu d lqima n lɛebd, ẓerren juste lfayda-nsen anda tella. D amɛellem, izmer ad yi-d-yawi lxedma. D amɛellem, izmer ad yi-d-yefk iṣurdiyen. D amɛellem, izmer ad yi-iɛiwen pour quelque chose. Ur ẓerren ara amɛellem-nni comme d lɛebd. Bon, tagi d yiwen i yi-tt-id-yeḥkan, d netta akk i iruḥen ar yiwen umɛellem, ini-as ad s-bbuciɣ mmi, ad nuɣal ar winna. Ini-as, kečč tura mmi-k tebɣiḍ ad yi-t-id-tawiḍ. Ini-as, acḥal tikwal i yesɛedda di lḥebs? Akka, ini-as, yesɛedda, ini-as, aṭas. Ini-as, amek ad yi-t-id-tawiḍ a lewzin-iw? Ini-as, amek? Ini-as, ad iruḥ ad yenɣ lbaɛḍ, neɣ ad ineɣ d lbaɛḍ, ini-as, izmer ad ineɣ d yid akk ya, nekk akk ya. Ini-as, cukkeɣ wa, yeɛni mmi-k ad iruḥ ccaf-is ad s-yini, ruḥ xdem aya, neɣ xdem aya. Ana ad t-iwwet. Ad ḥad waraɣ-k-id lmacakil. Ini-as, donc, ma qebleɣ ass-agi tegreḍ-d mmi-k, azekka ad ineɣ deg lxedma, ad t-id-stixreɣ, ur yi-tettlaɛiḍ ara. Ass-agi ma ur qbileɣ ara mmi-k, parce que ur qbileɣ ara mmi-k, ur yi-tettlaɛiḍ ara. Ini-as, alors, ur yi-ttlaɛ ara, ur d-ttawi ara mmi-k a lewzin-iw, ur d-ttawi ara lmacakil. Hata. Par ini-as urgaz, ini-as, la tesɛiḍ lḥeqq, ini-as, c'est bon. Hata bac ad tfehmem juste. Mec ara truḥem, par exemple, yiwen yesɛa lewzin, par exemple, c'est le piston, neɣ quelque chose comme ça. Le piston-nni tura deg tmurt, peut-être ar l'État tella riḍa, mais le privé, c'est très, très difficile parce que widak-nni i yettwacbucin akken s, amek i s-qqaren, s le piston, llan wid lɛali, bien sûr, neqqar toujours, il y a deux catégories. Donc, llan wid lɛali, llan daɣen widak n diri. Llan wid ara iḥesben iman-nsen sous prétexte que amɛellem-nni ssnen-t, donc ad ixeddem akken yebɣa dinna. Alors que, normalement, d axeddam am ixeddamen nniḍen, am akken ixeddem albaɛḍ nniḍen ur ssinen ara. Bon, tagi-nni sfehmeɣ-awen-tt-id juste par rapport à les CV. Akka d asawen, ma tefkam-as i umɛellem CV-nwen, zeɛma ad iruḥ ad ken-isbuci. Yenna-yawen, ruḥ awit-tt à les services, amek i s-qqaren, les ressources humaines, ad wen-d-ɣren, ad wen-d-xedmen un entretien d'embauche, c'est pas pour rien. Parce que yeɛya, parce que ça se fait pas. Mais, voilà. Donc, tura ad d-uɣaleɣ tura, ad wen-d-iniɣ la langue kabyle. La langue kabyle, c'est une très belle langue. D'ailleurs, aṭas les linguistes i nesɛa. Par exemple, Kateb Yassine et tout ça, ḥaca wagi ssneɣ. Donc, mais tella yiwet n lḥaǧa, txeddmem-tt tout le temps, theddrem-tt tout le temps, mais jamais tɛelmem ansa d-tekka. Par exemple, le mot baba, mama, nanna, dadda, wigi merra anwa i ten-id-yesnulfan? Tzemrem ad tmeyyzem akken i wen-iɛǧeb, mais jamais ad d-tafem anwa i d-yesnulfan awal-agi-nni. Ur yelli d Kateb Yasin, ur yelli d wihin, ur yelli d wagi. Ad wen-d-iniɣ aniwa, ad teḍsem. C'est un linguiste, c'est un intellectuel. Ibader acu imecṭaḥ ibibiyen. Ma trumarkim, les premiers mots i qqaren, c'est na, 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 na. Mbeɛd ma d tameṭṭut, na, na, semman-as nanna. Mbeɛd qqaren daɣen da, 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 dadda, va, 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 vava, ma, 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 mama. Voilà. Donc, les linguistes-nneɣ, leqbaqen d les bibines. Donc, tagi jamais txemmem-as i tagi. Ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen. D'accord, il y a un mot de lingo, pas bon, bah, par exemple, ad s-tiniḍ tameṭṭut ad d-tbibb mmi-s. Ad s-tiniḍ tbubb-it-id. Donc, l'infinitif-ines, ibibbi. Ansi d-yekka wawal-agi? Yekka-d tout simplement deg Iṛumyen. Axaṭer, ad s-tiniḍ yiwen, bibbit. C'est bébé. Parce que deg lgirra-nni, llant lxalat, par exemple, i d-ittbabban dderya-nsen. Donc, imir, qqaren-as deg lweqt-nni kan, refd-it f uɛrur-im, neɣ refd-it f uɛrur-ik, et tout ça. Sauf que deg lgirra-nni, la yiwet tṛumit, twala akka yiwet tmeṭṭut tbubb-d akka bébé, d amelḥan. Aqcic amecṭaḥ d amelḥan. Tenna-yas, oh, il est beau le bébé, bébé. Texdem-as akka bébé. Tenwa tura mi tɛelleq akken deffir, wi semman bébé. Deg imir qqaren-as bébé. Donc ça vient du mot bébé. Donc les bébés, snulfan-aɣ-d nanna, dadda, baba, mama. Snulfan daɣen-nni bébé. Donc nettbabba i bébé, ibubb-itt. Mais tout ça, ça a rapport avec bébé, taṛumit-nni i s-yennan akken i bébé. Donc, wagi tura, les bébés, tura nwexxer i wagi, ad wen-d-fkeɣ la comparaison gar la langue arabe et la langue kabyle. Par exemple, Ad nwet amenzu, wid i t-iheddren akk, la plupart n wid i ixeddmen les lives, i lǧameɛ, tineslemt akk et tout. Mais sans pour autant ad kecmeɣ deg les détails-agi, tfehmem-iyi-d. Donc, s taɛrabt qqaren-as lmesǧid. Lmesǧid, c'est un mot dérivé, ça veut dire lmesǧid-agi yekka-d sseǧǧada. Sseǧǧada, d tinna i fi ttẓallan akkenni. Et donc, lmesǧid, sseǧǧada. Sauf que lǧameɛ d isem n teqbaylit. Acuɣer? Lǧameɛ ikka-d deg wass n tẓallit n lǧumuɛa. Lǧumuɛa, yawm lǧumuɛa, le vendredi, ttruḥun medden ttẓallan. Donc, ass n lǧemɛa, ttruḥun ar lǧameɛ akken ad nnejmaɛen u ad ẓallen. Donc le mot, amek i s-qqaren, lǧameɛ, ikka-d deg tejmaɛt, ikka-d deg lǧemɛa, le vendredi. Voilà. Donc, ad wen-d-fkeɣ daɣen yiwen daɣen lqars, le citron. Le citron, par exemple, s teqbaylit qqaren-as lqars. Lqars. Ttejra-is qqaren-as taqarst. S taɛrabt qqaren-as llaymun. Llaymun mačči d isem n taɛrabt, d isem n l'anglais, lemon. Lemon tree, ça veut dire taqarst, ttejra n tqarst, lemon tree. Lemon, donc d lqars. Donc, llaymun mačči d taɛrabt, donc c'est de l'anglais. Sauf que Iɛraben qqaren lberdu lqarisu. Lqarisu-nni d lqars. Acuɣer? Imi ara tɛerḍeḍ lqars, amek ad txedmeḍ? Tɛerḍeḍ ad txedmeḍ. Donc, imi ara k-yenɣ usemmiḍ, amek ad txedmeḍ? Txedmeḍ, ah, yenɣa-yi usemmiḍ. Donc, lberdu lqarisu d lqars-nni, en même temps, yesɛa le même goût. Yesɛa, c'est le même geste, au fait. Donc, wwin lqarisu, ikka-d deg lqars. Donc, ṭṭlet bien. Imi ara ken-yenɣ usemmiḍ, txedmem akka. Uu, yenɣa-yi usemmiḍ, ad txedmeḍ akka. Lqars daɣen ma tɛerḍeḍ, uu, yesmum. Donc, yekka-d di teqbaylit. Wagi d amenzu. Donc, umbeɛd daɣen, nekkni neqqar daɣen yeqqers. Par exemple, aserwal-agi yeqqers, atriku-agi yeqqers. Donc, jiḥseb ya Rebbi, peut-être c'est faux, hein, nekkni ad wen-d-xedmeɣ des recherches, après nekk ad wen-tent-id-fkeɣ, kunwi, init-d ayen tebɣam, neɣ ruḥ qelbet ula d kunwi daɣen ad tafem. Et donc, izmer lḥal, puisque taqarest tesɛa isennanen, donc lɛibad imi ara ruḥen ad rrin f ttejra, par exemple, ad kksen taqarest, des fois isennanen-nni sseɣrasen-asen lqecc-nsen. Donc, qqaren-as d taqarest i s-tt-isqersen. Voilà. Donc, aqras-agi-nni, cukkeɣ syin i d-ikka. Alors, dagi d nfukk-it. Alors, donc, daɣen, aserwal. Aserwal s teqbaylit. Donc, c'est un mot berbère neɣ kabyle. Alors que aserwalu s taɛrabt, alors que c'est pas un mot. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer belli d awal n teqbaylit. Aserwal, deg-s yella sser, tuṣṣra. Tuṣṣra, ma yesṣer yiwen iman-is. Ur yesɛi ara lqecc, ad yers abalṭun, ad iṣṣer iman-is. Donc, qqaren-as tuṣṣra. Aserwal, ad iṣṣer iman-is. Donc, c'est pour cette raison. Donc, aserwal, kksen-t-id deg tmurt, deg wawal n Leqbayel. Ad wen-d-rnuɣ yiwen nniḍen. D'accord. Ččina. Ččina, neqqar-it kan ččina, en fin de compte, mačči nneɣ, mačči d nekkni i t-id-isnulfan. Au fait, parce que deg zik-nni, ttawin-d l'importation n ččina, ttawin-t-id deg la Chine. Ma tecfam, xedmen-d yiwet l'étiquette, xedmen-as Made in China. Donc, comme ččina-nni tettruḥu-d di la Chine, donc semman-as, qqaren-as les fruits-agi, par exemple, lfakya-agi tettruḥu-d deg la Chine. Donc, semman-as ččina. Made in China, xedmen-as ččina. Voilà, ansi d-yekka wawal n ččina. Par contre, s taɛrabt, c'est lburtuqal. Lburtuqal daɣen-nni, parce que c'est de l'importation i d-ttawin deg Lportugal. Ttawin ččina-agi deg Lportugal, donc, Iɛraben, lgay-agi, maḥal ur t-ssinen ara, je ne sais pas, qqaren-as lburtuqal. Donc, lburtuqal, lburtuqal. Voilà, donc ččina, c'est du portugais. Ouais, c'est un fruit d-iruḥen deg Lportugal. Alors, asebbaḍ. Donc, ad nuɣal ar usebbaḍ. Nekkni neqqar asebbaḍ, isebbaḍen. S taɛrabt qqaren-as sebbaḍ, sbabeṭ. Et donc, c'est un mot. Amek ara wen-d-fkeɣ belli d awal n teqbaylit, par exemple, amcic. Ma as-tiniḍ ṣṣeb, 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 c'est-à-dire tesqerqreḍ amcic-nni. Sauf que zik, ad d-terfdeḍ asebbaḍ, ad s-tiniḍ ṣṣeb. Neɣ ad s-tiniḍ i yiwen, ḥeqq Rebbi ma ṣebḍeɣ-k. S wacu ara tṣebḍeḍ? S usebbaḍ. Parce que asebbaḍ, asebbaḍ, mačči kan terreḍ lḥaǧa plat. Donc, ma teṭṭfeḍ asebbaḍ ad tewteḍ yiwen, ccɣel ma kan ad terreḍ plat. Donc, sagi d-tekka asebbaḍ. Donc, ṣṣebbaḍ, donc, d lḥida s taɛrabt. Dderǧa-nni, donc, après, ɛewqen deg lɛarabiya lfusḥa, lɛarabiya dderǧa-nni. Taɛrabt ur ssineɣ ara mliḥ, mais smeḥt-iyi kan. Donc, c'est un dérivé daɣen n wawal Leqbayel. Donc, asebbaḍ n Leqbayel, ṣṣbabeṭ, c'est dderǧa, mais c'est propre à la Kabylie. Par exemple, lgaz. As-tiniḍ ruḥ ad awiɣ tabutit n lgaz. S taɛrabt, lɣaz. Donc, lgaz-agi tura, ur yelli Leqbayel, ur yelli deg Iɛraben, c'est tout simplement Iṛumyen. Le gaz, le gaz, ça veut dire lɣaz, neɣ lgaz. Donc, wagi mačči nneɣ. Bɣiɣ ad wen-d-rnuɣ daɣen yiwet. Llan sin wawalen qqaren-ten-id dans toutes les langues, zemreɣ ad d-iniɣ dans toutes les langues du monde. Llan sin. Tella lqahwa, tella sskeṛ. Je suis sûr bac tkumaṣim déjà kan teqqarem-as amek akka lqahwa akked sskeṛ. Donc, s teqbaylit qqaren sskeṛ, s taɛrabt qqaren-as as-ssukkeṛ, s tefransist qqaren-as le sucre, en anglais sugar, en allemand Zucker, et ainsi de suite. Voilà. Lqahwa daɣen, qahwa, lqahwatu, le café, coffee, et cetera, et cetera. Donc, lqahwa d sskeṛ ttwaqqaren-d dans toutes les langues du monde entier. Ass-agi, bac ad fakkeɣ la vidéo-yagi-ni, bɣiɣ ad wen-d-poser une question qui est vraiment très, très importante. Bɣiɣ ad yi-d-tefkem, puisque neqqar, puisque nniɣ-awen-d tella la différence gar lhedra-nneɣ d lhedra n Yiɛraben, tura ad wen-d-poser une question. Acuɣer i tella la différence gar lhedra-nneɣ d lhedra n Leqbayel nniḍen? Par exemple, ur nettruḥ ara les Berbères, le Maroc, neɣ la Tunisie, neɣ la Libye. Ad nruḥ juste deg Lezzayer kan. La Grande Kabylie, la Petite Kabylie. Bon, walaɣ kra qqaren-d ulac la grande, ulac la petite. Malheureusement, llant. Akka i d-qqaren, mais c'est très difficile bac ad tt-nekkes. Mais c'est pas grave. Donc, tella yiwet la région, par exemple, ad teqqar aya. Yiwet ala, yiwet ala. Et pourtant, d Leqbayel i tlata. Mais acuɣer tlata les dialectes i yellan? Aya, ala, ala. Neɣ igwa, iwwa, iwwa. Neɣ aqbayli, aqbayli, aqbayli. Acuɣer i llan tlata-agi? Win i d-irépondin vraiment, vraiment, steɛṛfeɣ yes-s. Au fait, la réponse sɛiɣ-tt, mais tagi ad wen-tt-ǧǧeɣ bac ad tt-id-tafem kenwi. Akka. Donc, bac ad wen-d-fkeɣ juste une petite idée, non, d akka ara d-afet-tt-id weḥd-nwen. Voilà, ula d ass-agi wwḍeɣ-d à la fin la vidéo-agi. Yezmer lḥal, puisque ass-agi bɣiɣ ad qelbeɣ ma yella kra au tableau, bac ad wen-d-fkeɣ un autre exercice, la méthode FT i wen-d-nniɣ akkenni. Amek ara tessoignim d'autres pathologies i yellan aussi très sévères. Par exemple, lɛebd i yebɣan ad yessuicidi iman-is, amek i tzemrem ad s-tekksem l'idée-nni usuicidi. Illa daɣenni, par exemple, une maladie, par exemple, ma iɛac yiwen yir tamɛict, par exemple, yekkat-it imawlan-is, neɣ yemma-s, neɣ baba-s, neɣ kra, neɣ yettwaḥqer deg zik, neɣ mmuten imawlan-is, kker-d la famille-nsen, par exemple, ḥeqren-t neɣ kra. Donc, yesɛa un passé très, très, très difficile. Donc, amek s la méthode FT-nni, ad wen-d-fkeɣ une technique très, très intéressante, amek ara tchanjim le passé-nwen. Neqqar-as, on peut pas changer le passé parce qu'il fait partie de nous, mais par contre, on peut oublier et ne pas, plutôt, on peut pardonner, mais ne pas oublier. Donc, la technique, il faut pardonner. Semḥet. Parce que ma tesmiḥem ara, qu'est-ce qui se passe? Ad tekkrem s uproblème-nni, ad tegrem s uproblème-nni, lɛibad ad tmagrem deg ubrid, ad d-mmektim aproblème-nni, ça veut dire ma ɛac ad tɛicem les problèmes, ma ɛac ad tɛicem lehna-nwen. Ur d-fkeɣ juste yiwet nniḍen daɣen i d lɛali-s-tagi mliḥ, mliḥ, tagi kra n wass daɣen ad d-hedreɣ fell-as. Par exemple, lɛebd, ma tɛicem yid-s, akka, ad d-nefk tura, par exemple, argaz d tmeṭṭut. Par exemple, argaz-nni yeḥqer tameṭṭut-nni. Par exemple, mi yesɛedda fell-as lbaṭel acḥal, ça veut dire, au fait, ur s-yebɣi ara ayen yelhan. Sauf que, mbeɛd argaz-nni, par exemple, ad msebrun, argaz-nni ad iruḥ, tameṭṭut-nni mazal ad teqqim deg lproblème-nni i s-d-ixdem akken wergaz-is. Donc, dagini, vous allez vous poser la question, ad s-tinim, amek, est-ce que d argaz-nni i mazal ara ad ixdem s lmal, neɣ d nettat i ixeddmen lmal i yiman-is parce que teggumma ad tpardoni, teggumma ad tettu? Bien sûr, i yi-d-inim, on peut pas pardonner, oui. Mais par contre, ma yella vous avez pardonné, ma yella tpardonim-as i lɛebd-nni, ce qui veut dire, au fait, ad tetturnim la page. Ma d ur tpardonim ara, tettdewwarem kan din. D aqjun ikkaten akken ad d-iṭṭef taseṭṭa-s, ad idewwer kan din, ad idewwer kan din. Voilà, wala de toute façon, dans le prochain live, ilaq ad d-afeɣ une salle anda ara afeɣ un tableau bac ad wen-d-xedmeɣ le live-agi-nni, parce que ce sont des leçons qui sont très, très, très importantes. Voilà. Tanemmirt-nwen merra. Aya la prochaine. Ḥader ad tettum, fket-iyi-d acu ɣer wayen yeqqar akken aya, ara, ala. Kenwi i d-yefkan la réponse. Salut.